Magic! One, two, three! Shopping gwnangni money. Three! Lamsogo ani YouTube channel o tabuk khe ang Superstar naina bagwi phaijak ani dolsongni nogo. Iyango hinkhe ani dolsong dogan rwna bagwi podre pod manwi rok song tonglaio. Hinkhe kisa bong nok guri nai tongkha ta, hai kotamsani nok rok berajak mar mar khe. Khum rok thas thas khe. Hinkhe borok ayango awng bwthai rok rwgwi tonglaio. O kwsa sakha rani. Kwsa sakha. Mo boron saji man mo City Life ni mo. Puila, puila City Life kwtal khini kurun. Tabuk abong thangna le bimar dang khama bo. Tabuk khe awng bwthai muni yaguini chalainai tongo, aboni pore chwng thangsinai. Hinkhe chwngbo tabukno phailai drop program nainani bagwinai, hinkhe yang phaibaikha khini no borok, tobo chwng para kaisa bwla aswk borok kwbang kwrwi ta. Light off. Light off. Music. One, two, three. Shopping gwnangni money. Ani bai song bachwi song. Kokrwi hanya hai chini program no chwng kok bisi khayawi na. Tubui phai tongo ani mwsanai artist ani sajwk chwngno. Miss two, three. One, two, three. ये क्या है? Hinkhe program start wngkha, haiphano pura phunugwi rok manglak, tang hinkhe ba copyright rok kwlainai bwla aboni bagwi. Hinkhe norokno to mwsama rok phunukna muchung tongo, haiphano phunugwi manglak, tangwi hinkhe video khaimani kunu manya se tonglak, copyright rok kwlaio hinkhe ba aboni bagwi. Hinkhe program tabukno start wng drop. Light off. Music. Music? Okay. Okay. Mwnai, shower. Full. Au. Ni kokno sala sasuya mas manjuo. Bukhuk mayani bagwi, bukhuk doyani bagwi lama lama bolok ni maliya chwngno ma phaijak jakha. Dongno nainani. Belai kheno hambai. Omo bisingo nangwi ma sakha nongno. Jono 50-50. Nongno a. Omo hai kheno naithok khe mwsai phunuk pinang chwng. Belai kheno bai no hambai. Omo hai kok kwrwng. Ang nono bo hambai, twma khe dorsok rok nini mwsamung naina muchungjago. Nini thani ani kaisa koimung, joto ningwi nwng kisa chwngno last o mwsai phunuk di. Khe tabuk chini mwsanai rok mar khe mwsai tonglaio, hinkhe gan bo ekdom oko item song se omo, hinkhe norok nainai di ko a gan tamo tabuk. Hayo mar mar khe mwsawi tonglaio tabuk, hinkhe chwng khe to bwskango borok tongmani bagwi thik nukya hai se wngwi tongsio, eko chair o achukjak tongmala borok. Oh, music, music, okay. Light off. Ang light off khaisa. Music. Okay. Music. Music. Mo kwtal, mo kwtal ta. Gan to Dudu bai Kulu rok hwnwi nai rwchap tongo, hwnkhe ba bwrwi bo tei masa tongkhe teibo mwchang suk kamo ekdom. Ang khwnathokjago ma kheno o gan, haiphano full bo video rwna muchungmani, tophano rwna muchung phano tang khaisinai rwi se manglak kha. Full energy khe mwsawi tongo ayango, hinkhe gan wngkhe to kwrwi ani kok se sai mari sio ekdom mar khe mwsai tongo. Mwsana kwrwng ekdom ani video nai tongkhe comment khaidi nwng. Hinkhe bongni gorom gorom mwsama nugwi nai ekdom chwng bo rosalaijak, yango tongo ani dol lo, hinkhe ani dol tei mwsa hinkhe naidi rosajak yaphase khorokwi tongsio.